Sitongenna memang, okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia, seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Nasaba iya tu sikkiri e, iya tu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengeng sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita loki bate siruntu, illauki amalan, illauki zikkiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan? Termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma ya makkokko ko millau te barakka memang foto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini dia mapfoto. Ini jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalang agama dua memang tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iya ko engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbu e membutuhkan juga makanan. Membutuhkan si otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gaganna, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona, jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel, tama na liwa selenna, nasa de tu na tabaji na oto. De memang tinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asanna senang. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Nairu yasengnge atenangan, de nirulle melli. Iya ko kesenangan wedding yelli. Meki lao Malaysia, laoki makkapala wedding yelli tiket. Makkiro meki lao mappesawa wedding melli tiket, meki lao jokko-jokko Singapura wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokkoe apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyana tu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de na tenna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak. Menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Oh, napasamaneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ni tete makkeda tau laonna rewe matu nappa naparewa kasi punnana. Tau malasa ni. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiri. Karena sebab magi ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang atie. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to na sembarang. De na sembarang. Apa namotu ayat Akorangnge ya satu sikiri. Inna a'taina ya sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge bibawa merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikkiri. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu ya tu tau de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah. Daripada itu mabbaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu kan, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah," lalu supaya pikir karena ada sisebbu. Itu kan jadi masalah. Iya, walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre, narekko ibala itu namalunra. Coba digere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturu malaeka'e, de tulle jamai metta ko de namakanja teppe'e. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-bilangnge taddenna ni. De na cakkarudu, matinroi. Patu ko cakkarudu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkarudu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tau. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna maka pajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Weh, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang ada di cakkarudu lettu subuh. Ini itu makanya tadi ya. Iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was salat, la taj'al buyutakum maqabir." Makanya pasengi, Bu, aja na tu ko masigi e mangaji. Tabawai lao bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona. Bolata itu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lao bolata. Aja na ko masigi tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi nasaba okui masigi massempajang sunnah. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja mupancaji kiburu longi bolamu, monro ba matinro siba monro kotu monro ba. Parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi e kan onroi ni malaikat. Ini bolata Pak de tonroi massempajang, itu kan jadi masalah. Apalagi kama kokoa mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamara naka. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamo nasaba nyameng moje ko siwenni tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionro memang ko setan. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya tidak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan tidak masalah. Cuma kami tau panrita maka perlu hati-hati. Nasaba ya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ko kamarata. Tekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah. De' na pada tomatoatta riolo ka WC na, bu, kemudian na bolana makkabela. Naka bolaju mi bolana. Iya, pemako kok ko nilala kamara mo. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masukkan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja na tasappa iko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taro, nasai pura memang sia lalo kilo bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangngi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya to ribaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga jama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccori tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting sampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Biasanya syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat tak bagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto hadisna Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kami metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi koroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balig dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibu. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga. Jadi itu ampai kongka anak tadi pernah ballega na mati itu anak wali istilah tadi. Mega tau, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de nappa baju-waju. Iya, mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, maka itu carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balig meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki. Iya, kuncinya magampang ladde. Ya kongka anakta mate, depa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Yang namanya narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Jadi kalau dia tak mampu, tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena appona. Nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, Pak, engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ideceng wija-wija engka ilolongeng bonus. Jadi namo de nakiringengi pahala, narekko makkibongi deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikkiri anakta, mangaji anakta, engka maneng to palangi lolongeng. Ide tania untuk idi, na amalkan untuk alena mi, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu pula sempajang loro rilolongeng siesso. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kilo, ciddi gimpe de ga. Makanya di situ. Tapi ya kui di degaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Iya tiaseng je anak angkat de na mutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo iya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, iya pamelo, iya melo bantui sikolana, iya melo bantui makanannya, begitu. Namo de tabawa lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Jadi tau manang aja lalo tama sekke. De sisa ke buat-buat tu ko tau manang nama sekke. Iya. Apa ni kami melo doangengngi. Anak e lagi rennuang makkeda to panrita, iya ko wija-wija mu rennuang melo doang ko buta ciwali ko. Iya ko tau laing mu rennuang buta rapa ko. Itu istilah. Bettuanganna iya ko anakmu mu rennuang balu tentu tau. Apalagi ko tau laing na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna tena lupaiki ko to mate, Pak, punna de gaga tau tajampangi. De ni engkalinga curitanya tu tekkine tissengi kada maga sijakna ya lupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu, Bu Haji, ya, Bu Haji, Bu Haji. Ya ko to mate de na gaga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ke bolana dua empat ni de gaga melo. Ini matanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya. Makanya aja takkana poji ka lakaiku, iya napoji sadi makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangengngi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi nilai ase kan. Iya. Opo idi malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate matoa ya bahasa nanti di tamuki mate malolo. Kematoa ni. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokot. Apa iya ko degaga boko tu manrasa ki. Makkeda ka onna, idi ne kare male standar aleta, aja na to mabela makkutana, idi ne pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna to matoa talanna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masyarakat kuburu botting perlu. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao masyarakat kuburu sitaung, apalagi anak tadi napahang. Maka kira-kira. Kada wija-wijatta meta rennuang, iyanaro wasa mena makkeda ko wija-wija rennuang buta ciwaliki. Ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkeda cappu ikiri cappu ni dego madega meka melli anu meka melli anu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni. Ma SMS mi kada kadi kirimatta. De memang nangka talipo makkeda maga tu madisi-disi muki pura ni manre de to kata de nangka nakutana tuki apalagi ko to mate. Masa gitu batu, Pak. Aja nene rulawangi pasilapu, pasilapu gangka siku tulia pitaku tolo botting loge. Ujuk kono. Tau malasem itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo ta pasilapu lo, ta masa ko mate da bene monri be tu malai. Malessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang. Meloi massempajang. Iya ko malleppai te malisa-lisa pa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la iya masalisa pa nakaddikangnge toli napake. Padahal iya lo lepperengnge sempajang sunna. Nah, apa itu? Iya ko lai massempajang sunna, iya lo masoli de napake. Lai malleppa, wah, 4 juta sali seppana nalli, ko to pa Surabaya. Oh, ita ko kemana rena-rena napa dilutu-lutu ya kemana pake. Ini jadi masalah. Pake lo masalah pajak tsunami. Misalnya pura malleppa te naleppi, napa bira ko lamarinna. Ya ko masa pajak parellu lah, ya baru kadikang itu lina pake. Maka lebih ko itu. Dengar ya? Kadang kala kan begitu, tapi dia tuh kagok ko dia gaga. Kagak tahu bu tahu? Iya, mesti disadari itu.